Kolomka Zotang Migrant Tona Chini Tiprasarano Kokesi Zotono Simon Kana Chini Tiprahawa Tabo Damanatoiwi Saklajaka Esaya và illegal migrant Toiwi Dabokena Chini Tiprahawa go Samang Kajak Sinai January 1st Wini Simi Eke Baksa Borok Chini Tiprasara Berani confusion wa kiriliza wa nalaja kabang mana sin Tiprasara tongo ala kagos kere ala mungsa kere angsa thang ma pane ta rahuwan kabang mana wana jana kirizana kabang mana sin Tiprasara tong kana hian asa kayo so kirizanga nangya mungsa ni bang tian sonang nangya sini ageni kagos tongo rajani amol ni simini sini aroni group tongo semwana jana kere eke number 1 ka zoto Tiprasara no Sekang badan ang sasomani kok omosi yang narni phaiwi Tiprahawa nok kaha sabai me nungbai me ke tong tong phaimasi hothat sa kebisa sabro yang ni ke baidoi ma thangnai ke joto ni bukhawo no dukho phainai jole mung phainai ya or bisi chini Tiprasara to khasiya bichi sawi phejang manai bai hor kotho guri laiwi tahu nogori laiwe mungsa khaimi an baba sakri kotor an baba police officer an baba BJP ni menteri an baba BJP ni leader hi kabang mana sini Tiprasara to photani kabang man tongo horkoto guru laiwe eka nadi ang engbe sini nok jaga yakai mathana ke joton bukhawono jolmung phaine eka Tiprasara no Haike pada mungsa por pada kai kanang mano imbora one soka no mano omo ang sekang sasong manisi ode engno sini Tiprasara seng hus ke mangnai honoi ang sekang sasong manisi aka seng bos hor rongwe lama asok laika lama kaso laika bomono toiwe SA no toiwe NRC no toiwe Bangladeshi go back hima au laika sini Tiprasara public apro Tiprahawa te inglia jaspa seng te malia jaspa te engmaya hai kabang wana sini Tiprasara public go wan so lai tani eng ya khanai ba engna hiang sakam ngada sai tong engna seng than sang lang ke omo batang bo SIR batma bo seng than sang ke sini greater Tipraland beba nu sini thani power ngai omo SIR joto palke khorang te samani tak sini Tipra hani leader ro khorang te sawe joto milewe lama asok laiwe tani ngya khanai ba SIR bai jeng mathang jai ko tebe seng khorang te sawe pal ke seng joto Tiprasara milewe thansa ke seng sini manthai sini sathai tebe seng masai tongnai han bangai jeng oino party khaya we jeng Tiprasara joto milewe 19 dofa milewe jeng thansa yapri baksa khabaksa mangnai Temani maya khanai oino state on nai tini Nagaland Manipur borok khabak sang ngoino borong ni bebang officer jakuno tungnu borok sini Tiprahawa ungnai taningnya khanai ba nini ani kasa kopo khaglai tongmani bangino sini Tiprahawa ke romu ronai bu romaya tamani ke borok khabak sa singyang ke khorok sa salaha Tipraland khorok sa salaha greater Tipraland khorok salaha hai milia jeng thasa simangnai kaisana target noisi seng samung ma tangnai han bang joto Tiprasara seng 19 dofa than samangnai khabak samangnai ga jeng joto no saiman kana hiya asa khaiwe SIR no toiwe eke ang tewecha ko kasar musumani khaisi seng SIR no Bangladesh si te illegal migrant no nora ni bangai yang kusuk saka ades rojak tangba hinseng wan choya wei ta Tiprasara public go neng ang nuk tong phane seng nai ma thang ni bodol phonuk maranai yak si school marnai omo ta public ni samung ya omo government ni samung government ma khaina ake sini Tiprasara to baksa sia hai khatung lai mani tong thongjang lai mani are India sarkar saklar la ha ta bokhena yang narni phainai rong normal ha Bangladeshi rong normal ha ya tong thongjang ge hai langka gon na daga gidi inglai nai
tang bai di sini ti prasara omo government ni sam government khainai ni nai matha BSM thang India Army thang police no ma thung borok sam khainai engke ta kagos naijak nai ta Biharo khaijak tu ba Asamo khaijak tu bo haiking thang nai hasini ti prahawa bu han bangai mok plai ke sung khatumani ba dai baksa sini ti prasara dai prang satei Sarai Khasia ka mana tau no hai bithi sawe hai buang fa no sinelia no khok silia bonit musuk tui tong nai ro borong ni bangai bisandra hos ke tong bai di tabok chini saka mungsa pha no khai kanang nai hi boro wan sok tong nai so India ha ko to Delhi rajdhani India ni rajdhani hosi omta he bompera ma ke chini tipra sigita chaita khai bompera na ya borok rahai gobang mano borok population sono borok hai khai yo sakang bare bang sasok manisi doke besibak angkok salia saya suya tongke zotonu ani kogno nakana noi asa khaibu basamani tonglang ke tei bunrano hamjak marodi dani kogno oro mathakha hambai